es... Bueno, hay unas 400 páginas de lo que quería que supieras. Y de hecho, algunas cosas de las que tal vez no estaba segura de querer que supieras, pero decidí escribir sobre ellas. Hay una parte de mi vida, mi tercer marido, Rick. Imaginen esto. Los Ángeles, C5. El aire vibra con ambición y el Sunset Strip resplandece con neón y engaño. Carole King, la mujer que le dio al mundo Tapestry, se sienta tranquilamente en su piano, observando una era de tentación, traición y música desarrollarse ante ella. Era la reina de la introspección en un mundo de excesos, rodeada de hombres que vivían rápido, amaban imprudentemente y rompían corazones tan fácilmente como rompían récords. Ahora, décadas después, levanta el velo sobre 7 hombres que definieron esa década peligrosa. No eran solo músicos. Eran mujeriegos, soñadores y destructores que dejaban rastros de caos tras sus melodías. Y el primer nombre en su lista era un nombre en el que una vez confió por completo. Un colaborador cuyo encanto chocó con una tormenta de ego y desamor. Todo comenzó con James Taylor, el hombre de la voz suave y la mente oscura. Para el público, era el rostro de la calma, el gentil poeta de Fire and Rain. Pero Carole conocía al hombre detrás de las canciones, al que estaba plagado de demonios de los que nunca pudo escapar. Habían trabajado lado a lado en la década de 1970, un vínculo musical que jugueteaba con algo más profundo. Sin embargo, detrás de sus letras relajantes había agitación, adicción, dudas sobre sí mismo y una interminable serie de corazones rotos. Las relaciones de James siempre parecían terminar en desastre. La fama le había dado todo menos paz. Carole vio el agotamiento en sus ojos durante las sesiones de grabación. Las silenciosas rabias entre tomas. La soledad enterrada bajo el aplauso de la fama. No era cruel, pero su incapacidad para mantenerse con los pies en la tierra lo hacía peligroso para amar. Pasaba de una mujer a otra, dejando cada vez una canción y una cicatriz. Y cuando su amistad finalmente se rompió, Carole se dio cuenta de que estaba persiguiendo algo que ninguna melodía podía curar. Pero James era solo el principio. El siguiente hombre que conoció bien. Brilló más. Se rió más fuerte y amó más que nadie. Su nombre era Neil Diamond. Piensen en Neil Diamond, el hombre de las lentejuelas, que domina el escenario como un predicador en una catedral de luz. Para el mundo era irresistible. Para Carole era un torbellino de pasión y orgullo. Compartieron sesiones de estudio, interminables noches de escritura y una química que oscilaba entre la admiración y el caos. La voz de Neil podía chapeau y elevar a una multitud al éxtasis, pero detrás del foco yacían la soledad y un ego constantemente hambriento de amor y atención. Neil era encantador, magnético, pero imposible de retener. Coqueteaba con todas, prometiendo el mundo y desapareciendo al amanecer. ¿Saben? Es difícil saberlo, porque no están en una situación de solicitud. Pero la mayoría de las canciones de Tapestry son, ya saben, como siento que la tierra se mueve, porque es optimista. Te observé, te vi. Los rumores de sus aventuras eran constantes. Actrices, cantantes, modelos. Y Carole lo vio hundirse más profundamente en la ilusión de su propia leyenda. Amaba el amor en sí mismo, no a las personas que se lo daban. Y cuando su matrimonio se vino abajo, vertió su dolor en baladas mientras repetía en privado los mismos errores.
Para Carol, Neil simbolizaba el precio del ego, cómo la fama convertía en dioses a hombres que nunca aprendieron a ser humanos. Pero mientras el corazón de Neil estaba dorado en oro y culpa, el siguiente hombre en sus recuerdos cargaba sus pecados como sombras: Paul Simon. Paul Simon era un genio, y lo sabía. Agudo, ingenioso e infinitamente ambicioso. Podía convertir el desamor en poesía y a los rivales en enemigos. Carol y Paul se habían movido en la misma órbita creativa durante años, compartiendo escenarios, amigos y una confianza fugaz. Pero el perfeccionismo de Paul era su maldición. Nunca estaba satisfecho, ni con la música, ni con el amor, ni siquiera consigo mismo. Tenía una cosa, una arrogancia fría que mantenía a la gente a distancia. Y Carol vio el precio que cobraba a todos los que lo rodeaban. Sus relaciones con las mujeres, especialmente con otras artistas, fueron cortas, intensas e inevitablemente trágicas. Su enemistad con Art Garfunkel era legendaria, pero sus enemistades privadas eran peores. Y a medida que su amistad se desvanecía, Carol se dio cuenta de que Paul no era en realidad un hombre que amaba a la gente. Amaba el reflejo que le daban. Sin embargo, la tormenta que Paul dejó atrás no era nada comparada con el caos que siguió con el siguiente hombre, una criatura de impulso, una leyenda de exceso: Warren Beatty. Warren Beatty no era músico, pero en la década de 1970 estaba en todas partes, en todos los conciertos, en todas las fiestas posteriores, en todos los escándalos susurrados. Se movía por el mundo de la música como un rey entre reyes, encantando a las mujeres con su ingenio agudo y su belleza imposible. Carol lo conoció durante un evento de grabación en Hollywood, donde su presencia era electrizante. Todo el mundo conocía su reputación. Era un coleccionista de corazones, un hombre que amaba la conquista más que la compañía. Para Carol, Warren fue una lección de peligro envuelta en encanto. Era rápido para halagar, más rápido para desaparecer. Sus relaciones eran materia de leyenda. Compromisos rotos, amantes celosos, traiciones susurradas. Prosperaba con la atención y huía de la emoción. Detrás de la sonrisa había un vacío que la fama no podía llenar. Carol lo vio deslizarse a través de la década, intacto por el daño que dejaba atrás, y se dio cuenta de que algunos hombres no amaban. Lo interpretaban. Pero si los pecados de Warren eran glamurosos, los del siguiente hombre estaban empapados en whisky y arrepentimiento. Jim Croce. Las canciones de Jim Croce estaban llenas de alma, humor y valentía, pero su vida detrás de las letras estaba lejos de ser serena. Carol lo conoció brevemente a principios de los 70 en festivales de folk, donde era amable, divertido e infinitamente ambicioso. La fama lo golpeó demasiado rápido. Estaba dividido entre la simplicidad que anhelaba y el centro de atención del que no podía escapar. Detrás de su dulce sonrisa había un hombre luchando por equilibrar el éxito, el matrimonio y la tentación. A medida que las giras se hacían más largas y las noches más oscuras, el agotamiento de Jim se hizo imposible de ocultar. Su matrimonio con Ingrid se tensó bajo la presión de los viajes constantes y los rumores de infidelidad. Las peleas en bares, las noches de insomnio y las exigencias de la industria comenzaron a desgastarlo. Amaba el escenario, pero odiaba lo que le hacía. Los aplausos llenaban sus noches, pero hacían que el silencio fuera más difícil de soportar. Carol lo recordaba como un soñador en guerra con sus propios deseos, atrapado entre el arte y la supervivencia, la fama y la paz.
Sus amigos susurraban sobre crisis nerviosas y agotamiento. Sin embargo, cuando cantaba, el dolor se convertía en poesía. Hacía que la tristeza sonara hermosa. Cuando su avión se estrelló en 1973, la destrozó. Recordó su sonrisa cansada en su último espectáculo, la multitud levantándose sin saber que era su reverencia final. Jim simbolizó la fragilidad del sueño de los 70, cómo la brillantez podía desvanecerse en un instante. Para Carol su historia era una canción inacabada, que se desvanecía justo cuando alcanzaba su punto máximo. Pero el hombre que más atormentaba a Carol no era solo otra leyenda. Era alguien cuyo genio rivalizaba con el suyo y cuyo temperamento casi los destruye a ambos. Gerry Goffin, el fantasma del pasado. Antes de la fama, antes de Tapestry, estaba Gerry Goffin, el primer amor de Carol, su marido y su compañero tanto en la música como en el desamor. Juntos escribieron canciones que dieron forma a una generación. Pero detrás del éxito había una tensión que la fama solo empeoró. La brillantez de Gerry venía con inestabilidad, cambios de humor bruscos, inseguridad y una creciente dependencia de las pastillas, y aventuras fugaces que erosionaron su vínculo. Carol vio al hombre que adoraba caer en el caos. Cada aventura era otra grieta en lo que una vez había sido irrompible. Incluso después de su separación, la sombra de Gerry la siguió. Se reunieron para breves estallidos creativos, solo para terminar en discusiones. Siguió siendo tanto su musa como su tormento, un recordatorio de que el amor podía ser tan destructivo como inspirador. Su declive reflejó el lado más oscuro de los años 70, la ilusión de que la libertad significaba felicidad y que el genio podía excusar el dolor. Al final de la década, Gerry se había convertido tanto en su mayor inspiración como en su recuerdo más doloroso. Su historia, como tantas otras de esa época, era la prueba de que la brillantez a menudo tenía un costo: la paz. En 1979, Carol lo había visto todo. El brillo, la caída y los fantasmas dejados atrás por demasiado éxito. Los años 70 habían sido una década de creatividad deslumbrante y destrucción silenciosa. Las fiestas eran interminables, la risa fuerte, pero el vacío después de ellas aún más fuerte. Carol había estado en las casas de Laurel Canyon, donde el humo y el polvo de estrellas se mezclaban en el aire, donde se susurraban promesas y se olvidaban por la mañana. Había visto a sus compañeros sufrir sobredosis en habitaciones de hotel, matrimonios derrumbarse en público y a artistas una vez brillantes desmoronarse bajo el peso de su propia fama. La ilusión de la libertad los había devorado a todos. Por cada disco de oro venía una noche sin dormir. Por cada ovación de pie, una crisis nerviosa oculta tras gafas de sol y sonrisas. La fama era un regalo de doble filo. Construía leyendas y enterraba almas. Los mismos hombres que una vez habían cantado sobre el amor y la paz estaban ahora en guerra consigo mismos, persiguiendo la juventud a través de botellas y aventuras entre bastidores. Los mujeriegos, recordaba, no eran monstruos. Eran hombres consumidos por una cultura que les decía que el exceso era éxito. Cada uno había sido recompensado por su imprudencia hasta que los vació por dentro. Carol había aprendido a ver a través de ello. El champán, la prensa, las luces parpadeantes, todo era ruido, distrayendo a los perdidos de ver su propio reflejo. Se dio cuenta de que la verdadera fuerza no estaba en sobrevivir a las fiestas, sino en alejarse de ellas. Mientras otros perseguían el caos,
ella regresaba a su piano, su santuario de cordura. Cuanto más se distanciaba de la locura, más comenzaban a cambiar sus canciones. Se volvieron más silenciosas, más sabias y llenas de la melancólica verdad de que los años 70 habían prometido liberación, pero entregado desamor. Cuando miraba hacia atrás a esa década, no sentía envidia por los hombres que la gobernaron. Sentía lástima. Habían ardido brillantes y rápido, mientras que ella había aprendido. La fama les había dado poder, y el poder les había quitado sus almas. Pero Carol sobrevivió no jugando su juego, sino rechazándolo por completo, eligiendo la paz sobre el aplauso, la honestidad sobre la ilusión y la música sobre el caos. Años después, mientras Carole King estaba sentada en el escenario bajo suaves luces azules, con las manos descansando suavemente sobre el piano, dejó que el silencio se prolongara antes de la primera nota. En esa quietud vivían décadas de amor, pérdida y lecciones. Cada canción que tocaba era un capítulo de su vida reescrito a través de la melodía. Los rostros de los hombres que una vez la habían rodeado, James, Neil, Paul, Warren, Jim, Jerry, flotaban en su mente como ecos de otra vida. Sus historias eran desordenadas, hermosas y trágicas, y ella llevaba cada una de ellas en las fibras de su música. Las canciones, los amores, las traiciones, todos eran piezas de una historia demasiado grande para una sola vida. Había soportado desamores que casi la silenciaron y triunfos que resucitaron su espíritu. Por cada herida que le infligieron, encontró una letra. Por cada traición, un acorde. Los hombres que había conocido habían moldeado su música y cicatrizado su corazón. Pero a diferencia de ellos, ella aquí había convertido su dolor en algo eterno. Ellos habían perseguido la fama y se habían quemado. Ella había perseguido la verdad y encontrado la paz. Imaginen esto. Cae el telón. El aplauso se desvanece. Y Carol sonríe suavemente bajo las tenues luces del escenario. El aire aún vibra con el eco de su último acorde. La mujer que una vez escribió canciones de amor para el mundo, ahora toca para sí misma. Su audiencia simplemente presencia su supervivencia. Había visto los años 70 por lo que eran. Hermosos, peligrosos e inolvidables. La década que casi la destruye también la hizo inmortal. Los mujeriegos que expuso no eran solo reliquias de un pasado salvaje. Eran símbolos vivientes de una era que exigió demasiado y dio muy poco. Carol ya no sentía ira, solo claridad. Entendió ahora que cada desamor había sido un maestro, cada traición un paso hacia la libertad. A medida que se atenuaba el foco final, no sentía amargura, solo gratitud por haber sobrevivido a un mundo que se había tragado a tantos otros. Los hombres que una vez amó se habían desvanecido en la memoria, pero su voz, cruda, inquietante, irrompible, aún llenaba la habitación. En un mundo construido por hombres y roto por sus vicios, ella seguía siendo la canción que nunca terminaba, la mujer que se negó a ser silenciada. Y cuando la audiencia se levantó, sus aplausos resonando como un trueno, Carol no vio adoración. Vio cierre. Su música había sobrevivido al caos. Su verdad había convertido el dolor de los años 70 en leyenda. A medida que las luces se atenuaban, susurró un silencioso adiós a los fantasmas de su pasado y sonrió, porque al final no solo había sobrevivido a la era de los mujeriegos, los había eclipsado.